Weh, semagotnya nak mahal dia. Dikuda kilo? Kita setali kayak yang galong nih di selai tali tuh kan semagot madu ini, mas. Tuh kan ibu tuh semagot madu nih jadi apa sih sudah diide sudah diide man ide dua ini nenek yang semagot mal nenek semagot mal nih sudah diide semagot nulan nih mal nih enak cara semaga tahan bensin nah anak mal sebang tuh nanti epo dana biduko ya tenet.